Hello, it's good to be able to talk to you today. We appreciate you joining us to think about the message of the Bible. Moni nonse ndipo tikuthokoza chifukwa cha kukhala nafe lero limodzi pamene tikubweretsani uthenga wabwino kuchokera m'Baibulo. I'd like to read with you the words of the Lord Jesus Christ today. Ndikufuna ndiwerenge nanu limodzi mawu a Ambuye Yesu Khristu lero. It says this in Acts chapter 10 and verse 36. Ndipo tu mawu akunena chonchi pa machitidwe chapter chake ndime ya 10 verse chapter cha 10 ndime ya 36. As for the word that he sent to Israel, preaching good news of peace through Jesus Christ, he is Lord of all. Mawu amene anatumiza kwa ana a Israeli akulalikira uthenga wabwino wa mtendere wa Yesu Khristu ndiye Ambuye wa onse. I think most of us would agree that the world is a place where peace is often very fraught and very fragile. Nthawi zambiri ndikukhulupirira kuti tonse tikhoza kugwirizana kuti dziko lapansi pa nkhani yokhudzana ndi mtendere ndi chinthu chimene sichophweka kwambiri kuchipeza komanso ndi chinthu chimene chimatha kuwonongeka nthawi ina iliyonse. Governments often only talk to other governments because there is money involved or because they're frightened about protecting their own country. Maboma atu amalankulanso tu ndi maboma anzawo zokhudzana ndi mtendere chifukwa mwina akufuna angopeza po ndalama kapena mwina akuopa kuti mwina akhoza kupezanso zinthu zina zovuta kuchokera kwa anthu awo omwe. And often in our families there might be tension and there might be arguments instead of peace. Komanso tu kawiri tu mabanja mathu momwe matha kukhala tu kumenyana komanso tu kukangana tu ndipo pamatha kukhala tu zosemphana maganizo tu zimene zimathamangitsa mu mtendere. This can be true in the street where we live, or it can be true where we work. Often peace is something that is very fragile and we have to work hard to keep peace. Ndipo izi zikhoza kuchitika tu pamalo pamene ife timagwira ntchito kapena mwina kubanja kumene tinakwatira kapena kunyumba kumene timakhala ndipo nthawi zambiri mtenderetu umakhala umenetu ukhoza kuthawa nthawi ina iliyonse. It might not then surprise you to discover that God sent his son into the world that we might have and know peace. Ndiye ndikukhulupirira kuti sizingakudabwitseni kuti Mulungu anatumiza mwana wake kubwera ku dziko lapansi kuti ifetu tikathe kulandira mtendere. The peace which the Lord Jesus offered is a peace that was purchased by him. Ndetu mtendere umene Ambuye Yesu Khristu amapereka tu ndi mtenderetu umenetu ndiye amene angaupereke. There is often a great price to bring about peace. Nthawi zambiri tu palitu mtengo waukulu umenetu umalipiridwa kuti mtendere ukabwerepo. And the Lord Jesus Christ, he knew that the lack of peace between us and God was because of our sin and disobedience. Ndiye Ambuye Yesu Khristu anadziwa kuti kusowa kwa mtendere pakati pa ife ndi Mulungu ndi chifukwa cha uchimo wathu komanso kusamvera kwathu. And so he came from heaven to earth over 2020 years ago. Ndiye yetu anabwera kuchokera kumwamba kubwera pa dziko lapansi pafupifupi zaka 2020 zapitazo. And the Bible says in Colossians chapter 1 and verse 20, he made peace by the blood of his cross. Ndetu Bible limanena atu pa Akolose chapter chake cha 1 ndime yake ya 20 kuti iye anapanga mtenderetu chifukwa cha mazu ake. That is really telling us it took the death of the Lord Jesus upon a cross to establish and provide peace. Nde izi zikutiuza atu ife kuna kuti zinatengeratu Ambuye Yesu Khristu komanso tu mazu ake umenetu anaukhetsa pa mtanda kuti akakhazikitse mtendere umenewu. This peace starts in the human heart. Mtenderetu umenewu tu umayamba mkatikati mwa mtima wa munthu. It is because sin has put us at a distance from God and brought about a lack of harmony in our lives. Nde ichitu nchifukwa chonati uchimo tu unatipititsa ife kutali ndi Mulungu ndipo unatichititsa kuti tisakhaletu pa ubale wabwino ndi Mulunguyo. That we needed someone to provide peace with God. Nde ifetu timasoweka tu wina wake kuti akathetu kupereka mtendere umenewu tu wa Mulungu. And the good news of peace is this, that Christ died for our sins. Ndetu uthenga wabwino wa mtendere ndi uwu
kuti Yesu Khristu anafa kufera mtendere wathu. The Bible says, while we were yet sinners, Christ died for us. Bible likunena kuti pokhala ife chikhalire ni ochimwa, Khristu anafa m'malo mwathu. And because of his death, God has accepted the payment for sin. Ndiye chifukwatu cha imfa yake Mulungutu analandiratu malipirotu au chimo wathu. So let me go back to think about this verse. What really is the good news of peace? Ndiye ine ndikufuna kuti ife tibwerere pambuyo tikaganizire bwinobwino za vesi limeneli kuti kodi akamana kuti uthenga wabwino wa mtendere ndi utiwo. It is this, that we can have our guilt dealt with. Ndetu ndizoona kwa kuti ifeyo tikhonzatu zolakwa zathu zikhonza kufafanizika. That we can have our fears removed, the fear of death, the fear of God's judgment. Ndetu mantha athu onse akhonza kuchotsedwa, mantha aimfa komanso mantha achiweruzo cha Mulungu. It is so that we who were far from God can be reconciled to God. Ndetu ndi chimene choona kuti ifeyo amene tili kutali ndi Mulungu tsopano tikhonza kuyanjanitsidwanso ndi Mulungu. So the good news is that Christ died for our sins, and if we repent, we turn to him and trust him, we can have forgiveness. Ndetu nkhani yabwino, uthenga wabwino ndoti Khristu anafa chifukwa cha machimo athu. Ndipo ngati ife tilapa ndi kuyika chikhulupiriro chathu pa iye kukhala mpulumutsi wathu, ndiye kuti ife tikhonza kulandira mtendere umenewo. Now you might ask the question, why is it through Jesus Christ? Ndiye inu mwina mukhoza kufunsa funso kuti nanga nchifukwa chani mtendere umenewo ungabwere chifukwa cha Yesu Khristu yekha osakhalanso wina ayi. And I think the answer is given to us in the verse that we have read. Ndiye ndikukhulupirira kuti yankho limene litu laperekedwa mu vesi limene taliwerengali. It tells us that Jesus Christ is Lord of all. Likutiuza kuti Yesu Khristu ndi mbuye wa onse. What we really learn from this is that Jesus is not just a great man. Ndiye zimene tutaphunzira pano tsopano taphunzira zona kuti Yesu Khristu si munthu wamphamvu kapena wamkulu yekha ayi. He was not just a kind and a caring man. Sanali tu munthu wachisoni kapena wongosamalira kokha ayi. He was more than just a compassionate and a thoughtful man. Iye tu anali woposera munthu tu wochitira anthu chisoni kapenso woganizira anthu. He was all of those things, but he is so much more than just what I have described to you. Iye zonadi anali zonse zimene tazifotokozazi, koma iye tu ndi woposera zonse zimene tazifotokozazi. The Bible says he is Lord of all. Bible likunena kwa kuti iye tu ndi mbuye wa onse. Everything was made by the Lord Jesus Christ as the Son of God. China chilichonse tu chinalengedwatu ndi Ambuye Yesu Khristu monga mwana wa Mulungu. Everyone, angels and demons and humans, will all bow before him one day. Ndipo tu china chilichonse, angelo ngakhale ziwanda komanso ngakhale anthu onse a dziko lapansi adzagwada kugwadira Ambuye Yesu Khristu tsiku limodzi likubwera. And this one who is so great came to earth to die for our sins upon a cross. Ndiye munthu amene ali wamkulukulu chachikulu chonchiyo analola kudzichepetsa ndi kubwera pa dziko lapansi kudzafa pa mtanda chifukwa cha machimo athu. And so we're learning from the Bible that he made peace. He established peace by the blood of his cross. Ndiye ifetu tikuphunzira kuchokera m'Baibulo kuna kuti iyetu anabweratu kudzapanga mtendere kapena kudzakhazikitsa mtendere mwazi wa mtanda wake. But as I finish, I want to remind you, it's only good news for you if you trust in him. Koma monga mmene ndikumaliza kulalikira kumeneku, ukhonza kukhala uthenga wabwino pokhapokhapo ngati inu mutayika chikhulupiriro chanu kapena kudalira iye pa imfa yake pa chipulumutso chanu. This is not just an interesting story about a man who did something tremendous. Iyitu si nkhanitu ya munthu wongosangalatsa kapena nkhani yosangalatsa ya munthu amene anapanga zinthu zodabwitsa kwambiri pa dziko lapansi iyayi. But for it to become good news for you, you need to understand why you need his forgiveness and salvation.
koma kuti imene ikasandukenso tu nkhani tu yabwino kapena uthenga wabwino kwa inu mukuyeneratu kumvetsetsa za chikhululukiro chimene iye akuchipereka. And you need to trust him and depend upon him for your salvation. Ndi inutu mukuyeneratu kundalira iye komanso kukhulupirira iye pa chipulumutso chanu. This will happen when you pray and confess your sin, admit you're wrong, and trust him as the one who can forgive you and save you. Nde izitu zikhoza kuchitika pompano pamene inu mugwada pasi ndi kupempheratu ndi kulapa machimo anu ndi kuvomereza kuti inu ndinu ochimwa ndipo iye ndi mpulumutsi.